KSUKA asong pen tovarpi along EM Amarsing Tisso lapen Joint Secretary Tensing Rongpi amephi kekai. Patuve ajo Dentaghat ahavar tomon herai kethe pen ajok monit atum kaphere hangjo anpinlo. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Four lane alongle alam ke aphuthak Phuloni ARO asai hem athengno kachesong dengpondet aphi pini puthot Bokolia rongsopi National Highway atovarpi along USUKA Bokolia Regional Committee ahin pen four lane alongle alam ke chesongpon thusi EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Joint Secretary Tensing Rongpi amephi kekai padipon. Lapen four lane alongle kepon along longle kekondun alongle ahemphu atum longle apharman anam chelongle tike chesongponbomji lapen Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kachari asorkar pen Phuloni Revenue Circle Office along kachopanglim kecho kanghu asaiphu saiphi atum pen katarlip at asai dengpon petike ansose si kachesong asai dengpon thuji pusi USUKA asong japo Jintu Hazarika pen ningjepon pusi birta longpon. আজি বকলীয়াত আজি প্ৰতিমূৰ্তি ৰাস হয়। বকলীয়া ৰিজিয়নেলৰ সহযোগত ফুলনি চাৰ্কলত যিটো দালাল বিৰোধী যিটো নেচনেল হাইৱে যিটো নিৰ্মাণ হৈ আছে, তাত বিভিন্ন ধৰণৰ দালাল চক্ৰই বিভিন্ন ধৰণৰ ৰাইজক টুপি পিন্ধাৰ এটা ৰাজনীতি এটা চলি আছে। সেইটো কাৰণে আমি সেইটো প্ৰতিবাদত আজি প্ৰভাৱশালী EM Amar সিং টিছু আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী টেনচিং ৰংপিৰ প্ৰতিমূৰ্তি ৰাস কৰা সেইটো হৈছে। তেওঁলোকৰ সেইটো কাৰণে প্ৰতিমূৰ্তি ৰাস কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে দালাল চক্ৰক তেওঁলোকে ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়া আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰাৰ পিছতো কিন্তু অট'নমাছ কাউন্সিলে এই বিজেপি চৰকাৰে তেওঁলোকে কোনো ব্যৱস্থা লোৱা আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। আৰু এই আজি বকলীয়া ৰিজনৰ পৰা আজি এই সংগ্ৰাম ষ্টাৰ্ট হৈছে। আমি অট'নমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষ, এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনক আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। এই সংগ্ৰাম ষ্টাৰ্ট হৈছে, এই জুই জ্বলিছে। অনাগত দিনত শক্তিশালী তীব্ৰতৰভাৱে আন্দোলন ষ্টাৰ্ট হ'ব। এই দালাল বিৰুদ্ধে কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত জংগী আন্দোলন গঢ়ি তোলা হ'ব। আৰু অমৰ সিং টিছু আৰু টেনচিং ৰংপিক কোনো তেওঁলোকক শান্তিত থাকিব দিয়া নহ'ব। এই উচুকা তৰফৰ পৰা আমি এই বকলীয়া প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা তেওঁক ঘোষণা কৰি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। Go back! Go back, go back! Tensing Rongpi, go back! Go back, go back! Amar Tisso murdabad! Murdabad, murdabad! Amar Tisso murdabad! Murdabad, murdabad! Tensing Rongpi murdabad! Murdabad, murdabad! Layer poka বন্ধ, বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! Layer poka বন্ধ কৰক! বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক! Uchuka long live! Long live, long live! Uchuka long live! Long live, long live! Niranjan long live! Long live, long live! Niranjan long live! Long live, long live! Amar Tisso go back! Go back, go back! Patuve ajo baji 1 ra minute 45 apor malom Karbi Anglong Dendaghat along tomon herai kethepik pen ajok monit atum hangjolo. Sitame kopai kemesen ajok majok ahem ta hengnone lapen areng ahu sovangve pusi pherangke athengno nangchethandun. Lapen ningkan 40 aphrang pen non ansi la-an kethe theklongpinlo puta nangthandun. Tarapung pen pherangke Dorsing Tokbi.